Mis on lastekunst? On see A4 paber ja värvipliiatsid, šabloonid ja värviraamatud või käbidele külge liimitud plastmasssilmad. Näitustele üles pandud lastetööd on tihti peale ära vahetamiseni sarnased. Täiskasvanutele võib tunduda selline näitus ilus ja kohati isegi aru saadav, kuid mis pakub selline kunst lastele? Laps harjub järgima, kopeerima ja käsku täitma ega proovigi leida endale omi unikaalseid lahendusi. Samas kõik need printsessid, kurjad lohed, mereröövlid ja piraadilaevad, mis ilmuvad laste töödesse omil viisil, on just nende unikaalsed eneseväljendused. Mis sellest, et printsessi pea on 3 korda suurem kui tema keha ja laev võib meenutada kõrvadega lõngakera? Täiskasvanu rolliks lapse kunsti tegemistes on olla toetaja ja suunaja. Laste eest ei ole vaja mõelda, ära lõigata ega otsustada. Täiskasvanud nii õpetajad kui lapsevanemad peaksid andma lastele võimaluse katsetada, proovida, eksida ja uuesti proovida. Ainult nii saavad lapsed ise õppida ja leida omad lahendused. Usaldagem lapsi ja laskem neil rõõmu tunda mõtlemisest, loomisest ja vabast eneseväljendusest, sest 21. sajand vajab iseseisvalt mõtlevaid inimesi.